Эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Ӟечбуресь! Корка липетъёсысь лымыез утялтон ужпум та вакытэ тужгес лэчыт сылэ. Толон элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв резиденциын ортчем кенешонын солы тужгес бадӟым саклык висъяз. Ортчем арня вискын Вавожын сизьым патеръем юртлэн липетэз лымыез вормытэк куашказ. Отысь улӥсьёс огдырлы чыжы-выжыоссы доры интыяськизы. Туннэ но та учыръя нокыӵе ужрадъёс быдэстымтэ. Александр Соловьёв чиновникъёслы ӟырдыт кылъёсын вазиськиз. Лымылэз сузямтэ липет понна котькудӥзлэсь ик кылзэ чурыт юалоз шуыса. Та ужпумъя кенешонын нимысьтыз вераськиз элькунысь улон интыя кун инспекцилэн кивалтӥсез Марат Исмагилов. Солэн ивортэмезъя, Удмуртиын липетъёсысь лымы сузянэз кулэ карись 4000-лэсь трос юртъёс. Лымы 30 сантиметрлэсь ӝужытгес люкаськиз ке, сое одно ик ӝегатскытэк утялтыны кулэ. Куазь шунытгес кариське ке, йӧ ӟузыръёс кылдо. Соку липетъёслы эшшо но ӵемгес тубано. Толшоре ваньмаз муниципал кылдытэтъёсы элькун тӧролэн косэмезъя индылонъёсын ужкагазъёс келямын. Нош ас ужзэс кулэезъя быдэсъямтэзы понна та дырлы кивалтӥсь компаниос но ТСЖ-ос вылэ 114 административной ужъёс ӝутэмын ни, 20-ез Ижкарын. Удмуртиын пыктос висёнъёсын курадӟисьёслэн лыдзы шӧдскымон будӥз. Кылем арын соос 6200-лэсь трос улосчиосмылэсь шараямын. Нуналлы быдэ 17 муртлэсь кышкыт висёнзэ шедьто, нош тямысэз улонысь кошке. Онкодиспансерын та дыре 34 сюрс мурт учётын сылэ. Таиз ар элькун тӧролэн кичӧлтэмезъя пыктос висёнъёсын нюръяськонлы сӥземын. Соин валче Удмуртиын уно пӧртэм ужрадъёс ортчытӥсько. Одӥгез соос пӧлысь — онкодесант. Ужрадлы миым ик кутскон сётэмын ини. Ижкарысь эмчиослэн бригадаоссы вуылӥзы ньыль муниципал кылдытэтъёсы: Сарапулкаре но ёросэ, Глазкаре но Эгра ёросэ. Котькуд мылкыд карись быгатӥз флюорографиез но маммографиез ортчыны. Туэ онкодесант вуылоз Кез, Кизнер, Сюмси, Яр, Ува ёросъёсы. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — пыктос висёнъёсты алон но шараян, улосчиосмылэсь тазалыксы сярысь сюлмаськон мылкыдзэс будэтон. Акцие пырисько пыктос висёнъёсъя элькун эмъяськонниосысь ӧнерчиос но эмпрофилактикая элькун центрысь эмчиос. 2020-тӥ арлы шаерамы 1 миллион тонна йӧл кыскон программа быдэсъяськем улсын выль фермаосты пуктон, вужъёссэ тупатъян-выльдон ужъёс азьланьтӥсько. Туэ элькунамы 100 скал гид усьтыны ужпум пуктэмын. Гурт предприятиосын лэсьтӥськон ужъёс азинлыко мынӥзы миым но. Ар ӵоже 44 выль фермаос кылдӥзы, эшшо 26-сэ тупатъязы-выльдӥзы. Озьы ватсаса 17 сюрс пудо йырлы выль интыос кылдытэмын. Котькуд ёросын пудо вордон выль объектъёс кылдӥзы. Лэсьтӥзы ини коргизэс милям Аксакшур эштосын, соос лэсьтӥзы родильное отделение. Собере, значит, ужазы «Рассвет» эштосын, лэсьтӥзы коргид 100 йырлы. Али ужъёс мыно Плотников Николай Васильевич, крестьянско-фермерское хозяйство. Конечно, туж бадӟым планэз со, адямилэн, малы ке шуоно, со туннэ нуналлы 200 йырлы лэсьтэ ни. Гуртоослэн мукет сюлмаськонзы — тулыс бусы ужъёслы дасяськон. Соос туэ капчиен ортчыны кулэ. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерство ивортэмъя, минерал ватсэтъёс тырмыт люкаськозы, кидысъёс вылӥ ӟечлыкен. Кидысэн милям качествомы туэ туж умой луоз, туж умой. А сылалэн минеральной удобрениез туннэлы милям дасямын 8 но 5, ну, можно 9 килограмм гектар посевной площади ведь но. Тӥни со тоже показатель, если кылем арнерез тӥни та нуналлы учким ке, тӥни со кык пол тросгес. Туннэ Россия президентлэн Удмурт Элькунысь улосвыл приёмнояз ожгарчиос, ожгар пенсионеръёс но соослэн семьяоссы понна меӵак телефон герӟет ужалоз. Ужрад сӥземын атыкай музъеммес утисьлэн нуналэзлы. Вазиськонъёслэн юанъёссылы валэктон сётъялозы элькун военкоматысь, тазалыкез утёнъя, мерлыко юрттэт сётонъя, лэсьтӥськонъя министерствоосысь кивалтӥсьёс. Меӵак герӟет ужалоз 14 часысен 16 часозь. Жингыртоно 30-63-16-82 номеро телефонъя. Кыл ке вань, калык но вань. Туннэ анай кыллэн калыккуспо нуналэз. Юнматэмын ЮНЕСКО огазеяськонэн 2000-тӥ арын. Анай кыл бордысь потэ калыклэн дунне вылын улэмез, дауръёс пыр утиськемез но азинскемез. Та нуналэ ортчо анай кыллы сӥзем пӧртэм ужрадъёс, конференциос, лыдӟиськонъёс, адӟытонъёс. Удмурт кыллы сӥзем акциос но шумпотто пӧртэмлыкенызы. Пичи Пурга ёросын та нуналэз куинетӥ арзэ асьсэ сямен пусъё. Татын улӥсь котькуд калык ас калыкезлэсь дэремзэ дӥся. Бигеръёс Бигеръёс бигер дӥсь, ӟучъёс ӟуч дӥсь, нош удмуртъёс удмурт дэрем. Яркыт калык дӥсьёсын адямиосты туннэ пумитаны луэ Пичи Пургалан но ёросын. Анай кыллэн нуналызлы сӥзьыса «Анай дэрем» акци татын куинетӥ арзэ ортче ни. Котькуд аре 21 тулыспалэ быдэс Пичи Пурга ёрос ужаны лыктэ удмурт дэремен. Не только удмурт дэремен, мон малпасько, кин ке бигер дэремен но, кин ке аслаз анай дэременыз. Но удмуртъёс пӧлын та акциямы милям вӧлмемынгес. Ужаны гинэ ӧвӧл, дышетскыны но удмурт дэремен лыктӥсьёсыз вань. Ульчаетӥ но удмурт дэремъёсын ветло. Таӵе кичӧлтонэн потӥзы культура удысын ужасьёс но. Удмурт дэремъёсты выльдӥсь модельер Татьяна Москвина но «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Пичи Пурга ёзэныз кивалтӥсез Василий Москвин. Удмуртлыкез дэрем пыр возьматон, солэсь чеберзэ калык пӧлы вӧлмытон кыл утёнын бадӟым инты басьтэ. Дэрем пыр тодматскыны луэ калык философиен. Если малпамын ке тазьы ватыны асьмелэсь щитовидкамес, ну, кызьы шуиськом, утялтӥськом мугор котырмес. Со дэрем озьы ик кылдэмын, и озьы ик со вуремын. И если бирдъёсмы азяз ке, ноку но бераз ум каре, если малпамын ке пыдес улозь музъеммылэсь шунытсэ басьтыса, асьмемыз со котыртыса, обратно музъеме пыре, вот тӥни соос верамын ук. Пичи Пурга ёросысь сюлмасько удмуртлыкез утёнлы. Таиз акци но дэремез кыре поттонлы гинэ сӥземын ӧвӧл, со возьматэ калыкмылэсь огазеяськытӥсь мылкыдъёссэ. Пурга ёросъя ке верано, татын 10 сюрс семья. И 10 сюрс семьяын, котькуд семьяын тани та уж ваньмыз лэсьтӥське, нуэ, нокин но костэк, нокин но, шуом кадь, соослы лекция лыдӟытэк, валэктытэк, соос просто уло, удмуртлыкез нуо, нуо, нуо. Анай кылэз утёнъя но азинтонъя котькуд ужрадъёс юртто пӧртэм выжыкалыкъёслэн культураенызы матэгес тодматсконлы, соин валче эшлыко мылкыдэз юнматонлы. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Кенеш» журналлэн редакциез таяз арысен удмурт кылын чебер, вольыт но шонер гожъяськонъя семинаръёс радъяны кутскиз. Туннэ вылез пумиськон ортчоз. Люкаськемъёслы визь-кенешъёс сётоз тодосчи но гожъяськись Виктор Шибанов. Вераськон кылбурет удыслы сӥземын луоз. Семинаръёсты но «Кенеш» журналын ужасьёс, со сяна ми котькуд семинар занятиемы ӧтиськомы на палэнысь дышетӥсьёсты, шуом, Удмурт кун университетысь дышетӥсьёсты, «Удмуртия» издательствоын ужасьёсты, писательёсты. Тани кылемаз ми ӧтчамы филологи тодосъя кандидатэз Александр Шутовез. Элькунамы Бадӟым удмурт диктантлы дасяськон мынэ ини. Азьвыл аръёсы сямен ик диктант лыдӟемын луоз «Мынам Удмуртие» радио пыр. Ӟуч диктантэз лыдӟонъя огъя Россия акци ортчытон нуналэ, 8-тӥ оштолэзе. Гожъям ужъёсты Удмурт кун университетысь дышетӥсьёс эскерозы. Бадӟым удмурт диктант куатетӥзэ ортчоз ни. Туэ текстэз гожтоз нылпи гожъясь, биологи наукаосъя доктор, профессор Виктор Туганаев. Диктант сӥземын луоз экологилэн арезлы. Тодады вайтом, азьвыл аръёсы текстъёсты гожъязы ини «Кизили» журналлэн валтӥсь редакторез Ульфат Бадретдинов, Удмуртиысь калык писатель Вячеслав Ар-Серги, удмурт кылбурчи но писатель Сергей Матвеев, публицист Георгий Грязев но Удмуртиысь калык писатель Василий Ванюшев. Шаерамы вӧйдыр кутскиз. Та нуналъёсы элькунмылэн пӧртэм сэрегъёсаз шулдыръяськонъёс радъясько. Туэ соос 26-тӥ тулыспалозь кыстӥськозы. Вӧйдыр яке Масленча нырысь ик вашкалаослэн языческой праздниксы вал. Калык, толэз келяса, тулысэз пумиталляз. Берлогес сое аслаз праздникъёсыз пӧлы пыртӥз христиан черк но. Вӧйдыр бадӟым визян азьын берпуметӥез арня луэ. Солэн валтӥсь тодметъёсыз — мыльымъёс но юмшанъёс. Арнялэн котькуд нуналэзлэн аслаз пуштросэз. Валтӥсез вӧй келян туэ ортчоз арнянуналэ Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртын. Гурт спортсменъёслэн элькун толшудонъёссы кутскытозь одӥг нунал кылиз. Соос кутскозы ӵуказе Якшур-Бӧдьяын. Туэ толшудонъёслэн пуссы кизили луиз. Кизили — со осконлэн пусэз. Со спортсменлэсь вормонэзлы осконзэ возьматэ, пусъе спортъя министерствоын. Кизилилэн виль тылсиосыз возьмато осконэз, ужез, кужымез, азинсконэз но спортэз. Спорт шудонъёс ньыль нунал кыстӥськозы. Ӵошатсконъёсы вань ёросъёсысь сюрс пала спортсменъёсты витё. Соос куасэн бызьылонъя, полиатлонъя, хоккей, баскетбол, шахмат, шашки шудонъя но мукет спорт амалъёсъя кужымзэс мерталозы. Нош ёрос кивалтӥсьёс дартс куялозы, куасэн бызьылозы. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.